Halo guys, berjumpa lagi channel saya Jeff Tangki Copikat ya. Di video kali ini kita mau mencoba memikat burung siri-siri ya dengan pakai MP3 guys. Ini sudah kita pasang ya guys ya. Ini lemnya kurang lebih 1 meter guys. Dan kita tempelkan di batang kayu guys ya. Nih guys. Sebelum melanjutkan video ini guys, jangan lupa bantu like dan subscribe guys ya. Terima kasih. Selamat menonton memikat burung siri-siri dengan pakai MP3. Ini MP3-nya guys. Selamat menonton.
guys ya. Burung siri-siri. Burung siri-siri guys ya. Oke guys, kita poin siri-siri 2 ekor guys, memikat burung siri-siri pakai MP3. Jangan lupa like dan subscribe guys ya. Terima kasih.